Die Hooggeregshof van Pretoria het in sy Hier redelik swaar reën wat oor die wynlande Njembe siyibulalile ke ngoku isebenza kanjani? Welkom by vandag se nuus. Die veebedryf is in rep en roer nadat 'n veilingskraal buite Bloemfontein sy hekke moes sluit nadat Back Enclosure by 'n aantal diere vermoed is. Net minder as 1000 beeste staan tans in kwarantyne by die Toby Meiburg veilingsfasiliteit nadat 'n koper letsels gemerk het by diere wat hy besig was om te laai. Die veiling waar tydens die beeste verkoop is, het op 21 April plaasgevind. Dit is dadelik by die staatsveearts in Bloemfontein aangemeld en die diere is die volgende dag ingeënt. Altesaam 12 diere met letsels is bevestig. Die diere staan tans vir 14 dae in kwarantyne op die veilingsperseel terwyl die uitslag van die bloedmonsters afgewag word. Volgens die afslaershuis het 'n paar van die diere egter reeds van die letsels herstel. Die vermoede bestaan dat die diere of van 'n ouer Back Enclosure uitbreking herstel het of dat dit glad nie Back Enclosure is nie. Ons rapporteer verder hieroor sodra uitklaring ontvang is. Intussen sê Vrystaat Landbou hy is uiters teleurgesteld oor die jongste verwikkelinge in die voortslepende Back Enclosure hofsaak. Die saak is deel van 'n dringende aansoek wat vroeër vanjaar deur Vrystaat Landbou Sakeliga en SAI ingedien is. Die Hooggeregshof van Pretoria het in sy jongste uitspraak op 28 April gelas dat die langverwagte artikel 10 inentingsskema nou teen 5 Mei gefinaliseer en gepubliseer moet word. Dit volg nadat die regering nie die hof se aanvanklike sperdatum van 17 April gehaal het nie. Die hof het ook 'n strafkoste bevel teen die minister van Landbou en sy departement toegestaan. Die doel van die skema is sodat die privaat sektor 'n noemenswaardige bydrae tot die inentingsveldtog kan maak en vinniger verligting vir boere kan bring. South African pistachio producer Karoo Pistachio says it plans to increase its output in a bid to capitalize on higher pistachio nut prices. This comes after pistachios reached their highest price levels to date. According to MoneyWeb, the price increase is linked to the conflict in Iran, which is the world's second largest producer of the nut. The conflict has led to supply issues, and Karoo Pistachios has said in its reaction that South Africa should capitalize on the situation. It says the Karoo is the ideal area for producing pistachios and becoming a noteworthy exporter of the product. The demand for pistachios rose sharply with the introduction of the so-called Dubai chocolate filled with pistachio cream. The company's chief executive officer, David Miller, says they are going to hold some product back in order to sell at even higher prices later this year. Last year, Karoo Pistachios produced 20 tons of product, and its long-term plan is to increase production to 60,000 tons by the end of the decade. Die Nasionale Oeskattingskomitee sê in sy eerste winteroeskatting vir die jaar dat produsente na verwagting minder koring gaan aanplant as verlede jaar. Vroeë aanduidings toon 'n voorgenome aanplanting van 486.400 hektaar koring, wat amper 31.000 hektaar minder is as verlede jaar. Die daling weerspieël verskeie markuitdagings, soos stygende brandstof en kunsmispryse, as ook laer kommoditeitspryse, weens 'n groot internasionale voorraad. Koringpryse staan tans op ongeveer R5.700 per ton, wat 8% laer is as 'n jaar gelede. Wat ander wintergewasse betref, lyk die prentjie effens beter. Die verwagte moutgarsaanplanting van 101.900 hektaar is 5,1% meer as laas jaar. Canola aanplantings is ook hoër, van net minder as 175.000 hektaar verlede jaar tot amper 190.000 hektaar in die nuwe plantseisoen. Die volgende skatting vir wintergewasse sal eers weer op 28 Julie vrygestel word. Wat somergewasse betref, is die verwagte kommersiële mielieoes
effens opwaarts aangepas na 16.835 ton, wat bykans 2% meer is as die vorige skatting. Dit sal die grootste mielie-oes op rekord wees en sal hoofsaaklik uit die Vrystaat, Mpumalanga en Noordwes afkomstig wees. Die sojaboon-oes is ook opwaarts aangepas met amper 3% na 2.809 miljoen ton, wat nog 'n nuwe rekord sal verteenwoordig. Die produksieskatting vir sonneblom is met 5,59% opwaarts aangepas, terwyl die verwagte grondboon- en sorghumoeste onveranderd gelaat is. Producer organisation SA Cane Growers says it welcomes Finance Minister Enoch Godongwa's decision to extend the decrease in the fuel levy by another month. This comes after the government implemented a temporary R3 per litre reduction in the general fuel levy last month to soften the blow of significant fuel price increases due to the Middle East conflict. SA Cane Growers says diesel is an important agricultural input and that the expected further fuel price increase of R7 per litre for diesel will create enormous challenges for the industry. Fuel and transport make up between 17 and 29% of a sugarcane producer's expenses, depending on how far they are located from their nearest mill. It also said the fuel price increase is but one of numerous challenges the industry is facing. The decrease in fuel levy is welcome, but it does not offset persistent price increases. The organisation also called on government to take a long-term view on fuel supply and security by supporting bioethanol production, to which the sugarcane industry can make a significant contribution. Melk SA het sy verslag oor die gebruik van onverwerkte melk vir die tydperk van 2022 tot 2025 vrygestel. Die verslag is deur die Melkprodusenteorganisasie se ekonomiese lesenaar saamgestel as deel van Melk SA se ekonomie en markte projek. Volgens die verslag was die grootste verandering in die kategorie vir versoete, gegeurde en gekleurde melk te siene. Die gebruik van onverwerkte melk in hierdie produkte het met meer as 19% gegroei. Die vervaardiging van botter het met bykans 41% gestyg in die verslagtydperk en het in 2024 'n hoogtepunt bereik. Die styging in plaaslike bottervervaardiging het ook met 'n aansienlike daling in botterinvoere gepaard gegaan. Die grootste afname was in die gebruik van onverwerkte melk vir varsmelk en ander vloeibare produkte. The South African Dairy Championship crowned its winners during a gala function at the Neerburg Wine Estate last week. Altogether, 122 products were crowned SA champions in their respective categories, while 36 products received the sought-after Qualité mark. The Qualité mark is regarded as the official mark of dairy product excellence in the country. In the highlight of the evening, a handmade burrata of Puglia cheese in Somerset West won Dairy Product of the Year. Burrata is a fresh mozzarella cheese filled with cream and stracciatelli. The judges said the product speaks of authenticity and technical skill while celebrating true Italian cheese-making traditions. Some of the companies that received Qualité awards include well-known names such as Clover, Fairfield Dairy, Ladysmith Cheese Company, and Polar Ice Cream. Several dairy processors were honoured for excellence, with Dalewood Fromage and Lactalis South Africa taking third and second place overall. Dalewood for its full cream Jersey milk and Lactalis for its 10-month matured Woolworth Gouda. This year's Hollard Game Changer Award went to Courtney van der Merwe, Manager of New Product Development at Fair Cape Dairies. The award celebrates young persons making a measurable contribution to the industry. SA Stamboek het hierdie week sy jaarlikse elite toekennings in Bloemfontein aangebied. Waldo Skeepers van Trifle Wagyu is aangewys as die mentorteler van die jaar, terwyl die Stamboek presidentstoekenning aan die bekende veeprodusent Freddie Wasserwal
gegaan het. In Bonsmara geleedere is Ahmed Bamji as opkomende stoetteler van die jaar aangewys en vir die Skeepers se Zinabos stoet as vleisbeeskudde van die jaar gekroon. Die Kyksim Dormerstoet van Johan Swart is kleinveekudde van die jaar in die kategorie vir vleis en dubbeldoel kleinvee, terwyl Johan Kotse se Korhans Rug Merinos in die wolkategorie gewen het. Hannes en Niels Neetling van Rooikoppies Farming het melkkudde van die jaar ontvang met P.J. Moller se Saalperdstoet wat perdekudde van die jaar verower het. Christopher Havenga van CDH Boerboele was hondestoet van die jaar. Die SA Boerboeltelersgenootskap het beste jaarverslag gewen. 'n Totaal van 24 bulle is as hul onderskeie rasse se wenners aangewys in die jaarlikse vleissentraal bulgroei toetsklas. Ander toekennings waarin die wenners hul rasse verteenwoordig het, was die platinum vleisbeeskoei en melkkoei kategorieë, die plaasmedia diamant bul kategorie en die genetiese suiwelkoei kuddes van die jaar. En steeds by toekennings. Suid-Afrika het geskitter by die afgelope 2026 Sauvignon Selection toekennings wat in Kroasie gehou is. Vanjaar se kompetisie het 1000 inskrywings uit 25 lande gelok en is deur 'n paneel van 50 beoordelaars in blinde proe beoordeel. Suid-Afrika het nie minder nie as 30 medaljes losgeslaan, waaronder een sogenaamde groot goud as ook 13 goue medaljes. Alfies Drift het die voortou geneem met sy 2024 reserve Sauvignon Blanc wat die Vinolog trofee en groot medalje opgeraap het. Slegs 18 wyne het groot goue status verwerf. Buiten al die goue medaljes het 'n verdere 16 Suid-Afrikaanse wyne silwer medaljes verwerf. Die kompetisie het vanjaar ook vir die eerste keer 'n meriete etiket toegeken aan wyne wat 'n punt van 86 of hoër verwerf het, maar nie medaljes ontvang het nie. Dis omdat slegs die top 33% medaljes kry. 'n Totaal van 31 Suid-Afrikaanse wyne het die meriete etiket ontvang. En dit is dan vandag se nuus. Ja, die winter het ons nou ewe skielik gevang, veral hier oor die sentrale, maar veral die suidelike dele van die land. Ons sien selfs hier in die Suidwes Vrystaat het daar ligte ryp voorgekom, Jacobsdal omgewing, en ons weet ook verder suidwaarts temperature laag tot hier ook by vriespunt, baie koue toestande. Dit lyk of dit daarin besig is om op te klaar, bietjie warmer word hier na die naweek se kant toe, waar die temperature gaan herstel, maar tot dan gaan ons maar redelike lae minimum temperature hê. Ons dagtemperature behoort daarom ook te herstel, so dit lyk 'n bietjie beter in terme van temperature vir die volgende week. Reënval, baie reën wat voorkom nog oor veral die sentrale dele van die land. So ons praat hier van Noordwes provinsie, Vrystaat en die gedeeltes waar die laaste, kom ons sê die laaste paar weke, is daar plekke wat al amper 200 mm reën gekry het. Veral in die Hoopstad omgewing en dan aan die ander kant, Noordwesse kant toe ook, baie nat toestande. Nou dit skep baie groot probleme vir ons grondboonboere. Daar is eintlik 'n baie mooi oes op die land, maar soos dit nou is, kan die boontjies nie uitgehaal word, dis te nat, hulle kan nie op die land lê om gedroog te word nie. So daar begin nou kwaliteitsskade ontwikkel met die pitte wat begin uitloop. Hoe lyk die reën? Hier is nog tot die naweek vir die somerreënvalgebied, is daar nog reën, maar dit lyk darm asof ons hier so van die tweede se kant af, dat ons vir die volgende ten minste 2 weke dan min reën gaan kry oor die somerreënvalgebied, en ek dink baie van die mense gaan bly wees daaroor. Kyk ons bietjie na die winterreënvalgebied, daar's reën hier oor die naweek, weer redelik swaar reën wat oor die wynlande, selfs Swartland, die metropoolse kant kan voorkom. Op hierdie stadium lyk dit na
meer as 20 mm, maar waarskynlik nog meer as 30 mm oor daardie gebiede. So daar is weer 'n moontlikheid van oorstromings wat kan voorkom tot omtrent hier by die 5de, 6de se kant. Minder reën na die Kaapse suidkus, tuinroete en die gedeeltes, maar dit lyk of die reën in die Kaap nou met 'n groot poging begin het. Laasweek swaar reën, nog reën op pad nou, redelik swaar reën. En ons hoop maar dat die damvlakke ook begin aanvulling kry. Ons sien tot op hede het die Kaapse damme net so 'n bietjie aanvulling gekry, maar nog nie regtig waar nie. So daar's nog baie reën wat moet voorkom. Van die Kaapse weer gepraat, dit lyk tog of die langertermyn voorspellings heelwat verbeter het die laaste tyd. So dit lyk nou meer na gemiddeld en dalk 'n bietjie selfs bo gemiddeld vir die winterreënval. So ons is baie bly en ons hoop maar net dit gebeur. So ja, met hierdie koue nat nuus, dis al wat ek vanmôre te sê het. Molweni mafama, igama lami ndinguLusana ndingwakwaNtetha, ndingupejula ke ndingudiya ngesituko, ndizalwa kumhlaba kuKomani. Kwividiyo namhlanje ke mafama esinayo andihambi ndedwa, ndihamba noKhanyiswa kwaMzayifane endisebenza kunye naye no-Mr. Velem Khosini kunye no-Mr. Khanyo umshweshwe osuka kwikhampani yakwaZowetis. Namhlanje ke mafama eyona nto sizawuthetha ngayo siphethe umcimbi wamayeza esithi ke ngoku sisebenza ngayo sibe nako ukuthi siphawula izinto ezininzi esithi zenzeke kwindlela ke izilwanyana zethu ezithi zibe yiyo emveni koba siwasebenzisile amayeza. Sizawuhlala ncaka sana ke mafama kumcimbi wokugoma kwezilwanyana zethu, sinibonisa indlela yozigoma ke ngoba kaloku siyayazi ukuthi ezinye izilwanyana nokuba alisebenzi yeza kodwa ke indlela lena selisebenzise ngayo. Sinaye ke uMr. Khanyo ozasenzela wonke ke indlela lena kufanele basisebenza ngayo izilwanyana zethu khona ukuze zibe sempilweni right. Mr. Khanyo, over to you. Masibulise mafama. Umbuzo sizibuza wona ubana indlela yokusebenzisa izigonyo phambi kozisebenzisa na emva kubana sizisebenzisa. Yithini indlela right yokuzisebenzisa. Masingene kuze ke ngoku izigonyo. Izigonyo zi-products efuneke zitheni zihlale zibanda. Yilanto okuthiwa ngamakhumsha i-cold chain. Fanele zithini zihlale zibanda, zihlale emkhenkceni, zihlale efridge. So nxa uzithenga pha evenkileni, zisuka evenkileni zisiya ekhayeni, fanele zibe kwintoni, zibe kwinto kwi-cooler box. Ube ne-ice packs pangaphakathi. I-ice pack yilamkhenkce lo ezazinto ezi-ayisileyo ezawubekwa phi pha kuyo ile ntuza i-product leyo ozabe uyithengile. Kubalulekile ke mafama ukuthi bana zifike eza ice zisa-ayisile zingekho ngamanzi. Kubana kubalulekile ukuthi bana i-product lena ihlale ithini ibanda. Once itshise liyatshintsha ngokuyeza liyabulala. Sidlulele ke ngoku. Siye ke ngoku nxa sifika pha ekhayeni indlela right yokuthi uziphathe kakuhle ezi zinto. Nxa ufika pha efrijini ungazifaki phi, ungazifaki phapho ku-ayisisa khona. Uzifake apho noko umkhenkce kuhlala kutya khona. Ungazifaki pha e-deep freeze.
uphinde ke mfamo nxa uzithatha pha evenkileni ungathathi ice ezininzi asifuni ide iice la product ukuqina kwayo nayo iyeza eli alisasebenzi. Umbuzo esithanda ukuzibuza zona inhlobo zezigonyo ziba njani. Kukho ezinhlobo eyokuqala inhlobo yila nhlobo ekuthiwa i-killed vaccine. I-killed vaccine yile nhlobo ethi bana i-vaccine lena eyichiza indlela eliyenziwe ngakhona yindlela yokubana ngoku pha kwi-vaccine lena ayinabungozi obuthini bokubulala pha isilwanyana. And okwesibini kwi-killed vaccine iphinde ikubonisa ukuthi bana pha kuyo kwelichiza besilisebenzisa ekwenzeni le vaccine siye sayibulala le ntsholongwane. Kubana pha kwi-vaccine indlela eseyenza ngazo i-vaccines iba khona intsholongwane pha ngaphakathi eyenza ukuthi bana ithusa amajoni omzimba. Ngoku kwi-killed vaccine sithi le ntsholongwane siyibulalile. Njembe siyibulalile ke ngoku isebenza kanjani ithatha ixesha ukuthi apha emzimbeni amajoni omzimba aqhelane nayo okanye aziqhelisane nayo akwazi ukumelana nentsholongwane leyo. Sidlulele ke ngoku siye kwenye ke ngoku inhlobo ye-vaccine. Lenye inhlobo ye-vaccine lena esithi yi-live vaccine. I-live vaccine sithi ngoku le ntsholongwane iyaphila. But kodwa njembe iphila ngoku asiyifakanga ngamandla ukuthi ibulale isilwanyana sakho. Siyifake indlela esifake ngayo ukuthi bana ifike iyothuse pha emajonini omzimba. Xa iyothusa ke ngoku lamajoni omzimba iwathusa kanjani ngokuthi ibonise ubana kunale ntsholongwane okanye kunesi sifo amajoni omzimba abe namandla ke ngoku ukuthini okulwa nesi sifo. Sidlulele ke ngoku. Xa sidlulela lena ke ngokuyona esithi i-live vaccine yeyona esebenza kakhulu okanye yeyona ekhawulezayo ukuthi ifike apho ibhalele khona ekwazi ukuqhelisana namajoni omzimba kakhulu izigonyo ekuthiwa zi-live vaccine zezo zawufumaniseka ukuthi bana zinebhotile ezimbini. Kunebhotile eliyeza elingamanzi kunebhotile eliyeza elingumgubo. Fanele ke ngoku uzixube zidibane ukwenzela ukuthi bana izokwazi ukuphila ikwazi ukusebenza. Siphinde sikhumbule ngoba sithetha pha eqaleni kubalekile ukuthi umkhencelwana sowugcine uhleli uright. Masize ke ngoku mafama umbuzo esizibuza wona bana ezi zigonyo ezi zisetyenziswa ngeliphi ixesha nanxa kutheni na. Umzekelo ngoku kunamaxesha ohlukahlukeneyo apha enyakeni ekubalekile ukuthi umfama nomfama awazi. Ngokwamakhumsha sithi zii-seasons okanye amaxesha ikota ngekota zonyaka. Kunela xesha masikuthiwa kusentwasahlobo, kunela xesha kuthiwa kusebusika, kunela xesha kuthiwa kusehlotyeni. So kula maxesha ohlukahlukeneyo apha enyakeni kubalulekile ke ngokuthi siyazi bana kunezifo bani ezithi zibe khona ngalo maxesha. Zithi ke ngoku nxa zikhona ke ngoku ezo zifo kubalulekile ke ngokuthi siyazi bana isigonyo esi sisebenzisa kanjani. Isigonyo ayisosinto okanye ayiloyeza ukuthi bana ungalisebenzisa ngeli xesha zigulayo izilwanyana. Kubalulekile ukuthi uzisebenzise zingekaguli izilwanyana. So nxa uzisebenzisa ke ngoku zingekaguli izilwanyana kubalulekile ke ngoku uwazi ke ngoku ixesha lokubana eso sifo siba khona nini and then ke ngoku ukwazi ukuthi bana ukhusele ke ngoku eso sifo. Masiye ke ngoku kule program esithetha ngayo. Ngoku umzekelo ebusika kubalulekile ukuthi bana kuthintelwe izifo ezifana nantoni nezifo ezifana nezenqele ezifana nepneumonia ezifana nepasturella ezifana nomgilane. Ezo zifo ke ngoku njembe kubalulekile ukuthi zikhuselwe apha ebusika kubana zixesha lokuthi zibe khona ngelo xesha. I-product esiye siyikhuthaza ukuthi bayisetyenziswe ke ngelo xesha lasebusika yila product esiyibiza ngokuba yintoni ngu-One Shot Ultra 7. One Shot Ultra 7 uza ezibhotile ezimbini, ibhotile eliyeza elingamanzi, ibhotile eliyeza elingumgubo. Utsala lonke elingamanzi uligalele apha emgubeni ulixube lidibane. Xa liselidibene ke ngoku ulixube lidibane, xa lidibene uzawutsala u1 ml uhlabe phantsi kwefele, ingayigusha endala ingalitakane uhlabe u1 ml. Then yona igama layo liyazixela lithi ngu-one shot. Yona ke ngoku uyisebenzisa kangaphi kanye apha enyakeni awuyiphindaphindi. Size ke ngoku kwelaa xesha ke ngoku nxa kuya kwintwasahlobo, nxa kungoku amatakane wethu evelile, ngoku amatakane wethu eqalisa ukuchola ingca, kunesaa sifo ekuthiwa yintoni ngumgilani, pulpy kidney. Eso sifo eso kubalulekile ke ngoku naso ukuthi sithintelwe ngelo xesha. Usithintela ngantoni ke ngoku? Ngela yeza esilibiza ngokuba yintoni yi-Glenvex 3.
iGlenvex 3 ke ngoku kutheni siyikhuthaza ngelo xesha kukubana kaloku ngoku amatakane ngoku kunalaa ngxaki ethanda wachaphazela lana yokuxhozula kwawo ekuthiwa yi-tetanus nayo laa Glenvex 3 iyayithini iyayithintela yona ke ngoku sisigonyo sisebenzisa kanjani uhlaba u1 ml phantsi kwefele kuzo zonke ingayigusha endala ingalitakane uhlaba bani 1 ml phantsi kwefele sidlulele ke ngoku siye phana ke ngoku ehlotyeni xa kuzawuqala ihlobo sinala product ke ngoku esibiza ngokuba yintoni ngu-Ultra Choice 7 u-Ultra Choice 7 ngumvuseleli ka-one shot uyamvuselela ke ngoku la one shot phaa entwasahlobo ke ngoku la Ultra Choice 7 nayo uhlaba bani 1 ml phantsi kwefele kuzo zonke igusha zakho. Enkosi ke mama mandiqale ke ngonixelela ke ukubaluleka kokuthi kasizawusebenza ngegusha zethu sizifaka ezibayeni zindoni kufanele siyaziqwalaselisa ngoba ezo zinto ziye zibe nalo indlela ethi i-vaccine zethu othintela bethu esithi sibasebenzise sibonakala ukuthi abasawenza umsebenzi wabo. Xa nizawusebenza noba ngubani esithi simthumele uzawusebenza ngegusha zethu kuba sifuna uzifaka ezibayeni kubalulekile into yokuba igusha zethu zibe ziyayibona iminyango yokungena siqinisekise futhi nokuba iminyango yokuphuma futhi ziyayibona. Ngela xesha ke sizimuvayo igusha zethu siziqhubayo ba sifuna zingene ezibayeni zethu ibalelekile ke into yoba siqinisekise into yokuba asingobantu bazihawulayo igusha zethu asibizi makhwelo and futhi ke asizibethi sizigibiselana ngamatye into evamise ke ukwenzeka kwezindawo ngoba zonke ezo zinto zithi zenze isistress kuzo sibonakale ke ngoku nalento ke ngoku besiyithintelela i-end up ingenzeki ngela xesha ke sesingenile ngaphakathi futhi umlinganiselo ispace esithi sibe naso kwizibaya zethu yenye yezinto efuneka siyiqwalasele kwinamba yegusha ke yiye into ethi fanele ke basiqwalasela kuyo kakhulu ngoba sikwazi ukuthi sisebenzise igusha ezimbalwa sizifake kwizibaya ezikhulu sizawukwenza ke lonto zibaleke around kulobhlanti kanye kuloo mathango end up singabantu ke ngoba bangakwazi ukuzibamba ndichilo ke kandiyibandakanya ke into yokuba akufuneki bezigusha efuneka sibaleke emveni kwazo ngoba lonto ke yenza istress kuzo end up ke ngoku nalomcimbi wethu wogomo besizama ukuwenza ungenzeki istress ke mafama yenzeka ngendlela ezininzi enye into ethi ibangeleke so stress ngela xesha ke sithenga igusha zethu sizithenga kwabafuyi bethu asebephakamile noko sebevelisa imveliso ephezulu sizilayisha ezimotweni ngendlela zokuthi sifuna zikhawuleze mhlawumbe zifike kwindawo ezikude ngenxa yemigama yenye yezinto ke eyenza ke ngoku eso stress ngoba sizithi sikufanele ke kusetyenziwe sidibane negusha zethu sesingakwazi ukuthi zi-react mhlawumbe zibe nako ukuthi zinganyangeka kulo nto besikade sifudula ufuna ukuyenza. Indima yam xa sekufakelele ixesha lokuba ndibamba ke ngokwezogusha sekufanele ke kusetyenziwe iye ixhomekeke ke ngelinye ixesha kwiyeze sizawuthi silisebenzise ngoba iye indlela esisiye siyisebenzise umzekelo xa sizawukwenza la mcimbi wethu siwubiza ngokuba ukuthintela apho sifuna khona ukusebenzisa inaliti sizifake phansi kofele kubalekile ke ngokindlela yozibamba ngoba sivela apha ngasemva egusheni sizama uyibamba apha phezulu kwedolo ukwenzela ukuthi isinye isandla sethu siyosibamba phansi kwesilevu sibe nako ukuyichophisa kakuhle igusha ibalekile kakhulu ke lono enye indlela kakusekufikelelela xesha lokuba igusha zethu siyaziseza sizisezela ke ngokintshulube mhlambe ezingaphakathi egusheni ilima ngenyawo igusha kodwa ke nalapho siye sikhuthaza ukuthi sibonise ke ngoku nasemafameni kubalekile into begusha zethu singazitsali ngoboya futhi singazitsali ngemilenze ngoba lonto izawuzenza zikruneke zi-end up igusha zethu ziqhwalele. Sikhumbule ke mafama xa sigqiba ukuthenga ke ngoku i-vaccine zethu kwindawo esiphosa sizithenga khona izinto ezibalulekileyo phambi kokuba uyazisebenzisa khona ukuze uqinisekise indlela ezisebenza ngayo uba izaba nemiphumela kunyanzelekile into yoba umfama nomfama aqinisekise into yokuba uyayijonga laa nto siyibize ngokuba expiry date ixesha apho iphelelwa khona le vaccine yethu siphinde siqinisekise into yoba zihlala zikwindawo ebandayo ngoba zizinto ekufuneka zihleli e-ayisini. Okwesithathu xa sele uyivulile i-vaccine awukwazi uphinde uyisebenzise kufuneka uqinisekise into yoba uyisebenzisa iphele
Enye into zikhona ke izinto ezibhalwayo pha ekunyanzelekile umfama nomfama abe uyazilandela ezibonakalisa into yokuba umlinganiselo ufuneka usebenzisile xa ngabana usebenzisa lo vaccine. Nesirinja zethu, inaliti zethu, ingabi zinaliti esithi sijikeleze ngazo siphindaphindana negusha ngoba kaloku sikhuthaza ke ngokwenza njalo usasazeka lwezifo.